Sanibonani molweni ndinamkela kwezeSithivini ngesiXhosa. UKwenzo ufika kuloSibongile, efikela kutata kaSibongile noVelephi bezotya ibreakfast. Abe sesitsho ke uVelephi kutatakhe into yoba uKwenzo ucelwe ndima makafike so that akathethe noSibongile ngoba uSibongile oko ezikhiyele ekamereni akaphumi. Abe sesitsho ke notata kaSibongile into yoba hayi mntanam, uSibongile oko ehleli la kamera akaphumi akafuni uzotya, worried ke ngoba akavuli neminyango. Kwenzo ke wahamba ke wonkqonkqoza ke xa sefika ke uSibongile khange athathe nexesha engakanani asawuba nguKwenzo lo unokhayo. Uthuka kuvuma asobona le nto xa bewabona hayi ngeke icacile uba oyena mntu oliyeza likaSibongile nguKwenzo apha. Ufike wahlala naye ke ezama ke umduduza ngayo yonke le nto eyenzekayo. uSibongile ke esithi ke yena uneentloni ngayo yonke le nto eyenzekileyo kuye, so akakwazi noba aphume aye phakathi kwabantu. Kwenza uthe urayithi azive ngendlela aziva ngayo ngoba udlule ezintweni ezininzi. Ethi uyacela ke ukuba ayeke ukuzistresa ngayo yonke le nto izodlula. Bakhona bona bayamthanda futhi. UVelephi ke yena ubonakala ekwasamkeke apha asebenza khona eMbalenhle. U-excited ke ngento yoba uzohamba osebenza eMgazini ngoba eMgazini iyavula. Bathe besancokola ke wabesamke kodwa esithi ke ungabuya uzosebenza na-part time kodwa ke nalapha ukwenzela uba ube na-more money. Bathe besancokola kwangena ke unengelosi. Wazothusa ke uSamke ezibuza uba hayi bo ufunani apha. Wabese omnye ke xa ke uba uthetha ngabani wabethi omnye hayi awuzumazi. Wabesesiya ke kuye ke uhlala naye phantsi. UKwenzo uphinde wabonakala ke buya ke siza kuloSibongile apha afike khona ezomcela into yoba mabahambe baye e-beach eMcenga. Ke sithi uyeva into yoba lo bhuti azomhambisa naye kuya e-beach ngumntu onesiphatho futhi uzova kamnandi xa ehamba. Uthi ke xa sifika phayana ke nalo bhuti lowo ezitsho yena ke uthi sizothenga i-ice cream sizibukele nje ulwandle. Kuye kwavela uvuma ke apha ngasephasejini kancinci nje khange bambone ke bona. So uSibongile ke bebonakala ke ncumile kumnandi. Sithi ke kuye uqala uyandithembisa uba ngeke siphumene emotweni. Wavuma ke uKwenzo. Uvuma uye waqhubeka ke nendlela ebeyihamba egcwele ismile ebusweni kuba kaloku intandokazi yakhe uyayibona ngoku into yoba yonwabile. UKwenzo uthe ke kuSibongile makabe elungise ekhangela into yokunxiba usaya kwaMbalenhle uyozama into yotya. Phaa ke kwaMbalenhle kubonakala khona unengelosi ke esachophe apha noSamke ke ebalisa into yoba into emthinte kakhulu kuyo yonke laa nto bebeyincokola yile nto uba eva kukhona nomzukulwana oyintombazana kwabantwana. Ethi ke uncoma uPhethini ngokuba nentliziyo embi kangaka for into yoba athi angamazisi. uSamke uthe uPhethini imbi nyhani le nto ayenzileyo ngoba kaloku abekumele uba uyaxelela nabantwana bamazi umakhulu wabo. uSamke ke uthe yena ubona uba uPhethini uyiplanile yonke le nto so that yena azokwazi ukwenza noba yintoni na embi ngaye. Etsho ke kuNongelezi and ethi abantwana ngeke bazi ke xa ngaba ekude nabo. Umngqinele ke uNongelezi esithi uPhethini nenhliziyo embi akazi uba uyithatha phi. Sekusenjalo ke kwafika uKwenzo ke ezothenga ke wabesebulela kuVelephi ke ngokwazi into yoba afika azokhupha uSibongile ekamereni ke sithi uyabulela kakhulu. Uthe ke xa ehamba ke ezothatha nale nto bezoyithenga wathi xa ehamba ephuma wabese uSamke sesiza kuye ke ezovuyisana naye ke ngendaba yaseMgazini ezovulwa. Wabesele ehamba ke uKwenzo. Uthe xa ehamba uSamke wabebuyela kuNongelosi ke embuza uba akamfanisi nalo mntu aphuma apha. Khange amazi ke uNongelosi ke uba ngubani. Iye yamenzela intloni ke loo nto le xa semxelela ke uSamke uba nguKwenzo Dlamini lona. Uthi ndide ndingakwazi ukufanisa umzukulwana wam. Uthe ke unethemba loba uPhethini uyomxelela mhla bebonana and yena umbona enalo ilungelo lokumphatha ngendlela amphethe ngayo. uSamke uthe ke uPhethini uyayazi naye into yoba nawuphi na umzali unalo ilungelo yokuthetha ke nakanjani na nabantwana bakho. So uthi ke nawe uzenzile ii-mistakes zakho kodwa ndicinga uPhethini mhla ekubona uzawukwazi ukukuxolela. So inintsi ke into eyenzeke between uPhethini nomamakhe qha asikayiveli kodwa isiphatho engathi sasingekho sihle. Siyavela kuSibongile ke evela ready ke guys for ukuya elwandle ke. Uthe ke uyise samncoma uba mhle. Kwabe sekufika ke uKwenzo. Uvuma ke uncomile ke esithi kwazi kwamnandi ukubona umntanam encumilo. Utshilo ke kuKwenzo uba uyazazi uba ebeqinise isandla kakhulu ngakuye. Etsho ke uba uyambona uba ubukho bakhe yinto enkulu ebomini bomntana wakhe. Batsho ke bahamba ke bembhabhayisa naye wabebhabhayisa ke bonto uba hayi kumnandi bathi bazombona late.
So ke ngincumile ke guys uVuma uyamkele i-relationship kaKwenzo noSibongile. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.